Ingatsho kaloku le washe lichaza uba sesifikile sesingenile bantu abahle sesikhona apha ngaphakathi inguwo lo mvulo the 19th of October 2020. Abantu belikhaya bayayazi uba umvulo lolo suku esiye siye ngalo evenkileni silandela kaloku kulaa mkhondo lamadoda ayithengisa etempileni, ethengisa amahobe, ethengisa izonka. Nathi sikhona kule tempile kuthiwa yinto lento iFacebook, iYouTube, sikhona nathi kuyo le tempile. Siyaqhubeka nathi siyathengisa, siyababiza sithi izani. Wena mntu othi ndiyathakathwa ekhaya kukho into ejikeleza izindlu sithi sifumanele ugila umkhondo. Wena mntu othi ityiwa zichithwa mna hayi nazi izinto ziyandihamba ebusweni sithi khona ikhombo for wena. Wena mntu othi nantsi indoda ebusuku iyafika hayi le ndoda sithi nawe khawuzifumanele kaloku kwenzela uba sisigxothe eso silwane. Masigqithe nantsi into ibalulekile abantu abahle siyigqithise ukwenzela uba nalo ufikayo ayazi uba kulo likhaya siyazingca kaloku ngoba umnyama, we are black and we are proud. Olu suku lwanamhlanje the 19th of October lusuku kweli lizwe esilibiza ngokuba yi-Black Wednesday because kaloku on this day 1977, a month after kwabulawa khona uSteve Biko. Siyamazi uSteve Biko wabulawa nge-12th of September wangcwatywa nge-25 kwala kanye kuyo kulolu suku the 19th of October. Abacinezeli belo xesha loo madlagusha elo xesha they raided organizations uSteve Biko wayinxalenye yazo, the Black People's Convention, SASO, and many of them kwabanjwa abantu abaninzi, oomathatatsethu, ii-journalist ze-black consciousness zabanjwa. Olu suku overnight we ended singabantu ababengenazo inkokeli. We woke up, we woke up without leaders, we woke up without organizations because ngalo olu suku zavalwa imilomo, zathathwa inkokeli zethu zofakwa eziseleni, sasheka singabo bantu ba-leaderless. So sathi olu suku yi-Black Wednesday, singaba bantu bamnyama. Kukhunjulwa lona kaloku olusuku, usuku olwenza imbali kweli lizwe, usuku apho singaba bantu ebebesithi siyazingca ngobumnyama kwathiwa makungcikiviwe okukuzingca, makucofwe kona okukuzingca, makuphanthwe okukuzingca ukwenzela uba siyeke ukuzingca ngobumnyama. Kodwa ke sisathe gqolo, we are still black and we are still proud, we are glittering even in the rainbow. Mntanomhle njengoba sithi in the rainbow there is no black, sikhona phayana kula rainbow. Gqitha ke bhele khawuzeke kule nto yanamhlanje, usiphathele ntoni evenkileni namhlanje? Bantwana bahle sifuna uthetha ngobisi, milk. Xa sithetha ngobisi sizawumane sisitsho sithi liquid, sithi powder, but ikakhulu sifuna ugxila kubisi olu luyi-liquid. Into esingazuyenza ke siqhela uyenza yilena ethi medically le nto yenzani, size nehistory yalo ubisi. Sozuyithatha ihistory yakhona, uzawuthi uyithatha phi ihistory yobisi? Kuba kaloku ubisi is as old as yonke le nto iyimamali. De kubekho nento kuthiwa zii-mammary glands apho lubisi ludidiyelwa khona. Asizuthi uba lwenzani, ininzi into eyenziwa lubisi, starting from ukondla umntana ekhula, inyuke njalo nezakhamzimba ihambe iyotshona. Sizawungena thina kubisi singabantu bamayeza, singabantu beziwasho. Yenzani le nto kuthiwa lubisi? Masiqale ke phayana eziwashweni. Abantu beziwasho ubisi bayalusebenzisa kakhulu ubisi. Okokuqala balusebenzisa kwizinto ezihlamba umntu xa befuna uthandeke mntanomhle, befuna ube mhle, ube mhlophe, ube yiloo nto inukubisi kude kutshiwo kuthiwa heyi unukubisi, chaza uba uyathandeka nanku umntana womntu. Bamhlambe ngamayeza okanye rather ezo ziwasho ezinobisi. Sizawuthi xa sipha eklasini sithetha ngazo ezi zinto, siyangena kulo ubisi nezinye izinto zeziwasho. Sithi kwangalo ubisi olu siyafutha, ikakhulu nalapha ekufutheni kuxa ufuthela izinto ezintle. Dibanisa ubisi lwakho kwenu neswekire nezinye izinto ezinencasa, into ezimnandi ukwenzela ukuba ube mhle. However, you need to know ukubana
yonke into ezisa ukukhanya awukwazi uvele nje ukhwele kuyo ungekangeni kwezisusa ubumdaka. Xa sithetha apha ekhaya sithi xa unempahla emdaka awuvele uqale ngoyipula mntana omhle, funeka uqale uyigutyule uyihlambe. And siyabaxelela abantu ukuthi le process yohlamba is longer than le yopula, because ezinye zezi zinto intsila ingene yondele ilapha kanye ngaphakathi, ifuna uba ube ngathi uqinisa izihlahla, kodwa xa sewupula ngu-in and out nje into yakho iphulekile. Ubisi ke olu kuyapulwa ngalo. Baphinde ke abanye abantu xa siya kunumber 3 apha eziwashweni bazawuthatha ubisi baludibanise naloo nto iyi-paste yaloo mntu ohlanjwayo. Loo mntu uthi xa igqiba ofuthwa egqiba okwenza ezo nto ngumntu ebemenzela iziwasho, amthambise ngaloo nto inobisi. Ikakhulu ke apha bazawusebenzisa ubisi oluyiphawuda. Umzekelo kuloo nto uyenzelwayo yeso siwasho sakowenu kufaka ubisi oluyiphawuda ukwenzela uba olubisi luzise okuhle kuyo le nto uyithambisayo, into eza kwenza ube mhle ube mhlophe uthandeke. Eyesine into kuyaphalazwa ke ngalo ubisi. Uza kothuka omnye xa iphalazwa ngobisi olunentwana yespirit. Hayi soze sikubulale ispirit. Nabo nospirit basithatha sinjalo nospirit, naba basaphila bayaphila nospirit besebenzisa lona olubisi. Umuntu oza kuseza ke akuphalazise ngolubisi afumanisa uba lubisi spirit isibabuli nezinye izinto zakokwabo lo mntu ukwenzisayo weziwasho, ukwenzela uba kubulawe ezi zinto zingaphakathi. Bazayisebenzisa ke ikakhulu xa kugutyulwa loo nto inezichitho. Loo nto bezayifaka ezi zinto bayidibanise nespirit, bayidibanise nazo izibabulu ukwenzela uba ibulale. Omnye ngumntu onezilonda ngaphakathi wenzelwa eso siwasho ngumntu weziwasho. Hayi phela sifuna iziwasho thina singomayezeni. Masingena apha emayezeni indeke eyesiwasho kunye nobisi asizuyigqiba abantu beziwasho bazawuyazi le nto inolubisi nesiwasho. Masingena apha emayezeni ke mntana omhle siye kweyokuqala. Apha thina abantu bamayeza ubisi olu siyalusebenza kumayeza okuguqula. Ngelinye ixesha lo mntu uzabe ekuhlambile okanye mhlawumbe ekufuthisile, uzawuthi xa uguqula angakwenzeli mayeza okuguqula, athi thatha ubisi ulidibanise nento ethile. Ufumanisa ubisi will be the main base yale nto yakho, ukwenzela ubana kukhutshwe la mayeza ubuhlanjwa ngawo, la mayeza ubufutha ngawo ayakhutshwa ukwenzela bangahlali emzimbeni, kusheke ubuhle bobisi. Nalapha ke ekhaya bakhona abantu xa umuntu efumene iyeza elizawuthi wash step 1, kuthiwe kuye xa uya ku-step 2 ngelinye ixesha siza kufakela amayeza angu-step 2, ngelinye ixesha ngoku sewunawo sithi awayeke khawuthatha ubisi ulidibanise ngolu hlobo ulisebenzisa ukwenzela uba sikhuphe la mayeza sisesikwenza ube mhle mntana omhle uthandeke. Okwesibini thina apha emayezeni siyalisebenzisa olubisi siludibanise namayeza. Xa sisebenzisa amayeza siwadibanisa nesiwasho. Akhona la mayeza siwafaka iziwasho, udibanisa iyeza nesiwasho, ubisi sizawulifaka. Abanye ke abantu baza kusebenzisela ubisi oluyiliquid ukuba le nto izawuba ngu-once off, because once le nto ingabi ngu-once off ubuninzi bethu singabantu bamayeza we don't even know how to preserve. Now uzawufakelwa ubisi vuthwa ubisi unless ba abantu abakwenzeleyo bayazazi ii-preservatives. Asizuzibiza ke ezi preservatives, mhlawumbi ngenye imini we need to talk about ezi preservatives ukwenzela uba umntu amayeza kokwabo angaboli anuke kuthiwa agajelwe, kodwa la mayeza abethwe yibhawoloji. La mayeza ayi manze le nto inyekenyeke, le nto ukuthi ayigajelwe, kodwa le nto ihleli phana for 10 days elangeni. So sithi ngenxa yokuba singakwazi wapreserva ke singabanye kusetyenziswe ubisi oluyiphawuda, kusetyenziswe lobisi kuye loo nto leyo ilapha emayezeni. Wena mntu ke wafumana eliyeza kuthiwa ngukhanya ehlungwini apha ekhaya ezawuba yityiwa epinki, ngenye ixesha letyiwa ubone ngathi kukho namagqabi. Kule period abantu abefumana ukhanya ehlungwini bamfumene engenawo amagqabi kuba kaloku simenze recently the batch ebesisanduyi
sayigqibezela sayenza ngoko kwabe kusebusika singenawo amagqabi egwava, kakhulu sifaka amagqabi egwava, sifake amagqabi elento eucalyptus tree kuthiwa yintoni, gum tree. Asizifakanga ke ezo zinto, kodwa ubisi siyalifaka ukwenzela ukuba nalo luncedise apha ekukwenzeni mhle. Number 3, ubisi futhi luyiphawuda, luyasetyenziswa kwizibunge zokubiza. Ezinye izibunge hayi zuba yinto eqhumayo, kuba kaloku thina siyazi isibunge into eqhumayo, kanti isibunge sinto edontsayo, into ebiza abantu. Ngenye ixesha izawuba sispray, ngenye ixesha izawuqhuma, ngenye ixesha izawuba yinto etshivwayo njalo njalo. Luya ngokubana lo mntu ukwenzeleyo uthe esi sibunge sakho kwabo sibizayo masibe njani. Kuzawusetyenziswa ke izinto ezibizayo. Ubisi ke enye into ethandwayo. Ubisi lune-magical properties, mntanomhle. Uzathi nawe xa uziguglishela you'll see the power yobisi. Ke sithi apha kuzawusetyenziswa ubisi oluyi-liquid for lo mntu xa esenza isibunge sakho kwabo enale nto ezawuthi yi-liquid face. Apha zawube efake khona amanzi azo zonke ezaa ndawo, mhlawumbi amanzi omlambo omkhulu, amanzi omthombo ongatshiyo, amanzi emvula, ayidibanise le nto yolubisi kuyo laa liquid face. Omnye mhlawumbi usebenzisa iphawuda apha ebisini, uzawungena ke phayana phase lena ye-powders apha egaye khona amayeza kokwabo adibanise nobisi olungumgubo. Number 4, kukho ke abantu abakwazi uthiyisela umntu xa usithi phaa kokweni kukho inyoka ejikeleza indlu, le nyoka yasihlupha, umntu wakhona afike ezokwenza le nto kuthiwa kuthiyisela. Baza kuxelela xa bethiyisela bazawusebenzisa ubisi, basebenzisa izipili. Ukuthi benza njani bantwana omhle, kunyangwa ngonyangwa kule mizi. Asikwazi ke thina loo nto yokuthiyisela, bazawuthisela ngalo bisi, bathisele ngeqanda, ize loo nyoka izibuke kwesaa sipili, ibe loo nyoka idibana nako koko kudenga, kuba kaloku akho ityeni olubisi ukuba inyoka lena yinyoka. Izawuzenza into zobunyoka, inyoka yalisela ubisi, nalo ubisi iyinyoka nje. Abe umntu efake amayeza kokwabo kulo olobisi ukwenzela uba ayibambe le nyoka. Xa beyibalisa ke abantu bayo bathi ngenye ixesha uyakwazi le nyoka ithobeke amandla, idodobale, bakwazi ukuyibamba bayitshise. Ngenye ixesha lo nyoka kolo bisi xa ilutyile imkele nyoka iyoba ingxaki kokwayo, yobulala umntu wayo. Ngabantu bamayeza ke abo, ikakhulu la maxhwele kudala enyanga. Number 5, olu bisi luyafakwa kwisibambelelo sothando. Wena mntu lapha ke koFacebook uzawuva kuthiwa thatha into ethile nethile nethile uyibilise obisini usele, uthi bonke abalala noTazuka mabanukelane noTazuka, balwe babethane. Afike uTazuka ekrwentshiwe, kanti ukrwentshiwe yilaa ntombazana yakhe, kuba nawe uye wasebenzisa ubisi wathi mabakrwempane, balusebenzisa ke olo bisi. Apha kuFacebook sikhona isibambelelo esidume kakhulu, isibambelelo sikanukani, isidikili nesibharha esisetyenziswa ngobisi xa besibiza bathi sisibambelelo sangaphantsi, banukelane abantu. Olu bisi luhle lumnandi kangaka, luphinde lwenze ezo zinto zinjalo. Wena mntu ke ukhoyo kwezi groups zabelungu, particularly wena mntu ulandela into ekuthiwa yiWicca, WICCA, Wicca. Wena mntu onomdla wezinto zezipell, abelungu, how do they cast spells? Uzawuva when they cast a spell for the same thing besithethe ngayo yezibambelelo zothando, bazawuthatha ile nto kuthiwa yi-coriander, isispice ki-coriander, uyayifumana lapha ko-Shoprite. But sithi wena mntu ufuna ezi spice, ingaske uye ko-fruit and veg, uye kwezi shop noba sizibizanga zonke, apho uzawufumana khona i-coriander. Iyi-plant, not seyilaa nto ikrashiweyo yafakwa kwi-radiation yaluza ubu-coriander. Fumana wena lo coriander, bathi ufumane i-cinnamon, ufumane into ekuthiwa yi-cardamom. Cardamom zezi herbs ke bantwana abahle. I-cardamom ayidumanga ke to an extent uba I've never seen it, I just know the name. Thatha wena yonke lento uyidibanise kulo komityi yobisi, uyibilise, usele. Xa uzawuya ecantsini, apha sithetha ngabelungu ababenza lena, njeba thina siyenza ngezidikili noomabopha noonukani nje nezibharha, bona bayenza abelungu ngayo i-coriander, i-cardamom, i-cinnamon.
ubilise kolabisi xa lingathi liyaqalisa liyabila usele then uhambe uye kwisinqanda. Kuthiwa ngundofa ke lo umenzayo batsho abelungu abenza izinto zamayeza. Xa siya ke kunumber 6 apha emaxhweleni olubisi luyaphinde lusetyenziswe kumze kuthiwa apha kujikeleza ikati. Nazi ikati zijikeleza indlu ziyakhala ezikati ide ikhale nalapha ezantsi kwefestire bengathi lusana. Lo tata uza kwenza the same thing eyenziwayo kuyo la nyoka, the same process, but ke ngoku ingabi naso isipili. Asebenzisa ubisi lwako kwabo alibeke kwiikona ezithile zalapha eyadini. Lunamayeza alapha ekhaya kulo elo khaya layo loo ndoda elo mama elo xhele elikhulu langapha enqanqule. Abantu basenqanqule kukho nalaa mgodi mdepha ubona uba bawutshona nakule ndawo abantu basenqanqule. Amaxhwele ezindawo zisecaleni yathanda ukuba strong because xa uphaa ekutshoneleni deep rural kufuneka ukwazi ukwenza into ezininzi kuba kaloku nguwe okhoyo apha kufutshane kukude ukuba umntu engahamba olanda ixhwele lenye indawo. Kuyafuneka kunombathane ke siye kula maxhwele siyofunda obunye ubugqi. Bazayisebenzisa ke le nto yolubisi ukubamba yona loo kati ngelinye ixesha bayifake uphuma phele. Lubisi ke olo mntana omhle, ininzi into yobisi yafana nje neqanda. Mhlawumbi ngenye imini sizawubuya sithethe ngalo iqanda. Okwakaloku nje sithi masiye ke nilale nangaye lo mvulo sidibane ngolosithathu. Asiyanoba sabe senzani ezininzi ezinto xa nazile, kodwa sawudibana ngolosithathu lolo suku kaloku lwamayeza, suku lwamagqabi, ingcambu, amaxolo, suku lwamachiza, usuku lokunyanga apho siphethe khona amathambo, sihamba namafutha kaloku ngolo suku, nemihlaba yamangcwaba pheza bhele. Sithi mtheke masiyeke ilale siyodibana ngayo lo sithathu kube chosi kubeyele xa sitshoyo siyacamagusha.